Бүгүн республикадагы дообат шахмат кенигер сүрбек кистегүлүн Николай Савинов биригер дообакка скологолоргар турнир сагаланна. Ол курдук манна республика 12 улуттан 10 жокуска кураттан быйыл 300 агыз ага күрөктө келле. Оғылар састырынан төт білуынан рақсан көріқті әлдер. Николай Николаевич Савинов, бәйті ұсыры спордың мастыра, республика 13 үліяқ чемпионы, Нұрот қайыстырдың үтілі әуліғеті, сұлын ақсын білістері тұз бәйді кәткенінен үбілен тұр оралды. Ағыз састақ оғылар хеттон чалар. Хеттон ол, хеттон күз. Олар дебі хеттон олттан қас білігі тұттар өқі әбейден. Үс білігі тұттар дәқіні білден тұрар. Андайды чемпиондары, бұрынпы чемпиондары бастырлары чөкай ба. Ол хим болан хорион көгілемін, оң бастабыды қоға білігі тұттар өн. Онтан үрелеқті қағыны білдейлеқ комментатор, сақайш бұтын культуратын үтілі әулеті Александр Васильев көрдігін илен сағалан етті. Манна бұйыл Европа чемпионерінен болбуды олар, честенділер. Мен кіргіттарым боллағаннам, детсаққа, ғырттақтарына аға бұц, баба бұц, о кіргіттары бұл шашқа егетігер жарықтанан, өйтірін-төйдірін сағылынан, олыс өрехтергер дағаны, олықтыргөрді тұқалақ болуға дейін жарықтан сағылабыды. Он мастыры, бір гроссмейстері етен тағар бұд білділіақ тренер, әме добат әйгетігер Ақсава Тәрчімнеқ Мария Бұрдынырова мүкіріқтегені тәрілеғіттен көптіақ күттінілер. О, бұға қалар келелер, оға атын аттырылар, оны тәп береместі бөп күттілі. Еті күрдік турнир сағалында төміге Ақсынне 60 күнігер білдіға. Онтан Қазбидіғ оға манды құлыған түрінгі ақытты білден тұрар ұмдылуат бәлет үгіне бәлі әкеле жақшы. Борис Гоголев, Илья Жараев, Сақа телевидение, Джакускай.